Chih vun deih heina dan, Mang Jehovah thuchiamsa pel ngeilou. Vun deih it hawm thoh leh duat lua. Zin bang khak ni tuang a hong tu. Dam in pai in buai dam takin. Tung Pathian vualzawlna tangin. Tun leh zua u leh nau lungtuak ding. Sian in ham bang hon huai zel hen. Gilal bang a loihna sang zuan a, vualzawlna leh kipahna tungtu ding. Vom tam pai bang kua a lun ding. Thian mangin vual hon zual ta hen. Dam in pai in buai dam takin. Tung Pathian vualzawlna tangin. Tun leh zua u leh nau lungtuak ding. Sian in ham bang hon huai zel hen. Na lungdeih pen toh ka la sim thu, guikhau bang nawk a buai lou hial in aw. Hinkhua guikhau bang hong sa ula, lungkituak in hei khawm ta un. Dam in pai in buai dam takin. Tung Pathian vualzawlna tangin. Ka tanu ka sanggamnu khakna hun nuamtak zang dia hong pai mipite kipahhuai ka sa. Ahi a, innsung lam a te leh buai dandan in hong buai di ua. Gen nop hiam, ahihkeileh bangbang hiam hunte khong hi. Huchiin amau hong pawt toh kiton in hi. Na zang leng i chi a, a program a dak bang ching ahi tak toh kiton in a. Hichia tun maimah, om maimah. I tam sim mahmah hi manin a, a masapen in a, i program pan nailou i hihna toh kiton in a, i program, innsung lam a te hitaleh, a hong kuan di hitaleh, ngakna kawm leh hi ding in a, i sanggampa minthang mahmah Joseph in thang. Chingno leh a ngaih chiangin bukpi World Cup chi huai. Kan sa di. Au. Huai. Ching leh a ngaih chiang chingno la aw. Zan khat chingno toh ka ziak mangin bukpi hotel a ban a om ua. Sang leh singpite a lim ngei mai. Chingno, chingno, pai ni, pai ni, i lenna bukpi khopi zuan ni. Bukpi khopi a i leng chiangin, siama niang sangin, oh my chingno. Chingal tam hi chia bang i lei di u thang uai uai hon lei sak in aw. Uai uai. Sangtang ho i kong suk. Chingno, chingno, pai ni, pai ni, i lenna bukpi khopi tuan in, bukpi khopi a i len chiangin, siama neu sang, oh my chingno. Na football pek ka et chiangin, Olympic last World Cup hun sangin, bukpi World Cup mah thupi pen. Chingno, chingno, pai ni, pai ni, i lenna bukpi khopi tuan in, bukpi khopi a i len chiangin, siama neu sangin, oh my chingno. Siama neu sangin, oh my chingno. Zing khakna di leh vualzawl ngetsakna program zang dingin a, inntek pan a hon chial a. Huai a mi hiai zahte paikhawm thei a, khovel buai theihna lak ah hun a manpha i muh khawm, manpha i sa, kipahhuai sa petmah ahi. Bangteng hileh i program di kon sim masa di. Ka tanute Manlalngak leh Dimkhanching khakna leh vualzawlna ngetsakna program. A mun K. Langkhanchin in, Kanan Veng, New Lamka, a ni January ni 9, 2026. Dak 12 i chi ahi a, himahleh a kizekai deuh a, hun in a kidang kha kei a, i kitheisiam dia. Conductor K. Tualkap, kei ka hi a, panna thumna Upa Khamchinthang. Huan a mipi phatkhawmna, Aw Toupa na vualzawlna pha. Vailon thugenna K. Liannun, Thallouh. Huan a special number, Pausianlian a kichi a, hileh leh amah i theilou di Kimte, hiai mun a Kimte di ei. Thugenna Pute, special number Senti, hiai ni ahi a, inntekte'n khat sam di ua, ken den lam chia khat kon sam dia. Hasonna leh thumsakna, Pastor M.T. Khanlal, Uite, Local Pastor, EBCC Peniel. Special number, Salomi. Thugenna inntekte, special number, Ngangnunhoih. Idea, huai banah, hun nge, kipahthugenna, K. Kamsuanthang ahi a, hiai ma in a hun ngen, Lee Hope Foundation a seppihte, huan a thanlon a classmate te, hun i pe dia, huai zoh chiang a hun khakna, kipahthugenna, mipi phatkhawmna, huan a hun khakna leh ankuang latna Upa T. Dongsuan, bial upa ahi a, khuangpu di Upa T. Ginzethang kichi ahi a, om gei kei leh a da a pu thei di pu da la vek tu Nu Donzavung ahi a, bangteng hileh panna thumna nei dingin a, Upa pa la ko na la pu thang. Om maw. Om la ko cha. Ahihleh, panna thumna hon nei dingin a Upa Khamchinthang i sam dia, huai zoh chiangin a mipi phatkhawmna, Aw Toupa na vualzawlna pha, i la sa di. A dang ngeilou tangtawn Pathian bangkim hihthei. Ka hun seh bangbangte uh, ka gel bangbangte uh a zang thei dia hiai tan hon pitupa Pathian nang nei a, thupina pahtawina nang hon pen na kiang kipahthu ka hon tun hi. Pa siangthou van a om, tusun hun a ka programte uh nangmah mahmah hong tel a. Ka genkhiak di, ka sakkhiak dite uh, nangmah thupina pahtawina na tanna hi din, vual hon zawlsak lechin chih deihna na kiang ka hong thum hi. Pa bangkim hih tei, ka program uh a bul a hon patpih a, a laizang a tawp tanpha hon kithuahpih, hon makaih lechin chih deihna, thupina tengteng nang hon pia in, ka hondamtu na tak Toupa Jesu Khrist min siangthou na kiang ka hong thum hi. Ka bangkim tung ua kimu, nang thu lou in kou hinna pha ka neite mu tou mang ding. Hon pak ung e, hon pak ung e. Na hon hehpihna banzal pan hinna leh phatmawh chite silpak leh kua bang hing tengin a tang uh vualzawlnate, phatna zailan, phatna zailan hon awi uhi kumkhua in. Hon awi uh na banzal siangsil tengin. Al bang dah a lum bang hon sawm. Lam bang hon pak la zong leng, hon hehsan ken, hon hehsan ken. Na deihdan hon sinsak in. Na banzal siamsil tengin al bang dah a lum bang hon sawm. Lam bang hon pak la zong leng, hon hehsan ken, hon hehsan ken. Ni, tuni, hiai hun thupi mahmah i zat theihna ding un laidal laitek a i gelh, i kisakkholnate uh tu dinmun a lohching thei di leh mang thei ding a Pathian in, i biak Pathian in hon kem a, program te uh hon lohching sak thei ding a i um ziak un, a masa in Pathian kawm ah kipahthu ka gen masa hi. Hong pai khawm tengteng Hondampa Jesu Khrist min in chibai masa in kon buk a. Tuni ahihleh ka tanute uh nih nuntakna thak a khosakna lutna hun kou innkuan adingin taksa lam a kikhenna ni bang hial in a thawmhau huai mahmah hi. A thawmhau huai mahmah hi a, himahleh lungkhamna sangin lungdamna leh lametna toh Toupan amaute makaih tawntung ding chih ka theih in ka khamuang hi. I program uh a tawp tanpha, a tawp tanpha. I program uh a tawp tanpha nuam leh manpha thei pen a i zat theihna ding uh ka kilamen huai, ka kilamen a, nu leh pa, u leh nau hong pai khawm pi leh pute a tawp tan lohching tak leh i zat theihna ding un hong uap dingin na vek un kon chial sawnsawn ahi. Ka hun ka zohna ding Bible chang khat kon sim ding. Joshua laibu bung 1 chang 9-na. Thu ka hon pia hilou hiam, hat tak leh hangsan takin um in, lau ken la, lunglel sam ken, Toupa na Pathian na paina ding ah na kiangah om ding hi, a chi hi. Tan ka hon kang zou ding a, ka kipak hi. Ahihleh, vaidawn thugen i zou a, tuin a special number khat, Kimte ka hon pe di. Tuni kon la sak deih leh Vualzawlna Nak chi a, kei la hileh coaching in a deih mahmah hia. Kon sa di. Lee Hope Foundation a seppihte, Khanching seppihte hiaite hun ka hon pe di. A kipahhuai a. Kei ka hih leh, Lee Hope Foundation apan hon kipan ka hi a, ka group min uh ahi, ka hua uh hilou. In tuni a ka hih nop uh ahihleh, ka nungak neih sunsun uh, tuna nu ahi ta, nungak Khanching in pasal a neihna ah, a khakna program a ding a chialna om bangin leh, Lee Hope Foundation kiukna dan a, pasal nei dan a, pasal nei omte memento leh van ken piaksak, van kensak ding chih thupukna omsa siamsuah den kisa ka hi a. Memento pen kon sim dia, ka sim sungin ka lawmte a vekvek un a hon pai di ua, Khanching in hon sansak dia pasal toh. Huai kon piak khit chiang a lim kon kila phot di ua. Huai kon kilak khit chiang ua tu ka hun zou di ka hi uh. Ka lawmte ka sim sungin a vek si leng un hon pai khawm le uh. Kipahpihna laipi ka seppih uh, Miss Dimkhanching in damsung tulpih ding a chi bang a tel, Mister M Chinzamang toh saptuam dan siangthou a kitelna uh, kipahpih etsakna in tuni January ni 9, 2026 in hiai laipi ka pia uh hi. Lee Hope Foundation hi a, logo leh om a, hiai masa penpen head mistri uh, ka pa leh non pe khe dia. Aman gen a nei lele. A pasal Pu Mang leng pai leh, mah, hon sansak uh ngai di. One, two. Ka kipak mahmah ua, maw hoih a hoih, ruby suangsa hoih zaw va suak hen la, Pathian in ompih na vualzawl zel hen, chih ka thumna uh hi, kipak ue. Dia, thugenna pute, hiai hun la dingin a pute hun i pia hi. Tuni'n hiai bang hun hoih hun manpha hon petu Pathian tungah kipahthu i gen a, huai banah hong paikhawm, hiai ka tunu khakna dia hong pai mipite hong paikhawm tengteng na vek un i Toupa Jesu Khrist min in chibai kon buk masa hi. Tuni'n a, hiai hun a kei hi kong ding chiah khol kei dia. Ka pa bang a om a, kou ka pate unau hi thum ahi ua, kei pa leh ka pa Kham in hon sihsan a. Tun ka pate unau mah nau tum pen vualzawlna dong a, chi mai ni, ka suang mahmah ua. Inn bang a bang hiam savohna bang om chia, vualzawlna dong a tu bang a hau a, Mizo pau a pau bang om a, Hmar pau a pau bang om, Gangte pau a pau bang om, Simte pau a pau bang om a. Huai hi ka pan hi, den chia hun, pute hun a thon gen dia huai ka pang din man kha, Kau Thang hiai a na na bulpi gige sek kha, amah hun i pe masa dia, pute hun amau gel in hoih a sak dandan un kha, hon gen leu chih kha, amau hun i pe di hun bang a tom a, hun zat bang hong siam deuh mai leu chih kha, i ngen khol zen di den chia pute un, hun sau a la lua chih bang, hong om leh den chia hun bang non pe nuam na hon kei kha di ua. Hi teng kon gen di. Ka tunu uh nih khakna a hong uap tengteng na vek ua tungah kipahthu genna in ka khut taklam ka hon lik di. Kipahhuai a tuni'n, hun kibichil i kisim ua, ken gen kei leng chu poi lou di simna. Tua, a palian in ama sik leh tang in kei, hiai san a pu hon la sak a mah, ngin hon sing kul leh ka ti sim leh hon pe nawn sawnsawn a, ama tung kipahthu kon gen hi hen la. Tuni'n, pu hihna thu ahihleh, inntekte kha Khuptongte hi ua. Khuptongte tupa ka hi a, inntekte kha ka pute hi zel ua. Kiputuah ka hi ua, tun ka tute ka sanggamnu'n tu hon nei amau pu in ka pang nawn a. Ka pute leh pu hon chi ua, ken leh ka pute leh pu chi ka hi. Chi di hia, chi dan kha dan ki om bilbial ahi a. Ka gen nop. Dena ka panangte, bang, hon dampih lai hun bang leh ka pe nuam ahi a. Pute a thei hetlou bang dah hiam om dia. Ka chih tuh kon bulsut dek mawk di. A ziak tuh, ka pute kha, huai ah Tunphung suan a pan neu kha kon sut di, sawtlouhna dia hi. Tunphung suante kha, kou lawi ka hi ua. Ka in, Tunphung ta upa pen kha, Nekkhup ahi a. Nekkhup suante kha Khenpi Tawmbing ahi ua. Ahi, huaite hi ua. Tua Zelvung suante kha hiai kou lawi ka hi ua. Zelvung suante, Zelvung leh Zelsin a phik ua. Huai ah Mualkawi ah Sinkhotual lian si Tawmbing huaite hi ua. Huai chiang Laichin ahi ua, Laichinte leh Mualkawi ah teng ua. Huaite Zel Thawng, Thawng Khosiam. Thawng Khosiam tun a tampi'n na thei di ua. Huai teng kha ka pute unau ahi ua. Ka pute unau lak a, a hon suangtu Zelvung, Vungzalian kei pa ahi a. Tua, hiai lian a pa Zelvung Vungzachin ahi a. Ka pu hon suangtu. A hon suangtute lak a a min phuah teng, a dam lai khat, ka tute khat om khat, ni a kon dingsak mawk di. Pa Mang Vungkhanmang, Upa Vungkhanmang. Ka pute uh min phuah lak a hon dampih mah ahi a. Mi lak a ka lak ut sese a huai a kon pat ahi. Kipahhuai mahmah na tu leh. Huai kha ka pu min phuah, kei pa toh amah toh, tua, inntek pa chi leng, lian a pa, ha, ka pu Zelvung min phuah ka hi uh, ahi uh ka pate uh. Huai kha kon pulak dia. Huchibang a tute, hiam a kuan lamte bang a hon theilou bang om leh. Tua ka gente uh kha, unau khat vek, pu khat suan ka hi uh chin, ana zong leute tute bang leh. Kou kia, Zelvung suante, Tunphung suante, huai ta om lai ahi uh, ti kha, non na theihpih di ua kuan lamte bang leh. A sanggam huai a pu Sawnte, huaite, hiaite lawi kia, na tanau bawl theih khau leh te kon gen ahi. A bang a bang leh. Hiai dan kon zou dia. Ka panang un, a tawm nai di maw lian. Panang un, hita hi leh. Leh hiai a, pu hihna a lian in Amah a u pen hi napi in a, pate dam sun chi a, hon deihsak ziakin, amah tungah kipahthu ka gen masa hi a. A bulpi lam ahihleh tua, ka naupa uh Thanga in kha a hon gen khin a. Tua pu ka hihna uh, ka upa pen pen uh tua Kamlian ding a hong ding masa kha amah ahi a. Huai chiang a hiai inntek nu kha, Chingngaihniang kha Kamlian u ahih ziak a, Kamlian pa leh kei u kha toh, kei toh kou teng thum chauh ka hi ua. Kou unau in hi sanggam numei khat bek piang khalou ka hi ua. Huaiziakin a, ka upa uh, tua, Kauchin Vung Za Chin in kha tanu bangzah hiam hon nei a. Huai lak a tua hiai inntek nu, Chingngaihniang kha, bangtan hiam tanu in, tanupi in ka zang a, huchiin a, sanggam numei omlou ka hih ziak un, huchia na na om kha, tuni tan a, hiai a Ngaihliante, Chingte, Lalngakte, pute lak a kha, a nupate lak a, a upa pen kha, Kamlian pa, Kauchin ahi a, ka u khat pen, Khaizakham pen kha, leh a om nawn kei a, Kauchin leh om nawn kei a, ka unau kha kei chauh ka hi ta a, huaiziak a kha hon deihsak a, pu dinmun thugenna tan bang hon chi hi din ka gingta, kipahhuai ka sa mahmah. Huchiin, tuan amau, hiai san a om ua kou bukpi ah khawng, zoupi khawng ah, huchiin khosakna tuamtuam a om bialbawl simin himahleh, amau hi, a khosakna uh na changkang deuh ahi dia, a mipi punkhawm zoh theihna dinmun tan bang. Huai chiang a tua ka tunu in kha, dan siangthou chi diam a dan a, pasal ngeihna bang. Huai chiang a khakna, Lalngak bang in a, pasal pipi hon nei ua, kipahhuai ka sa mahmah. Mahleh bangmah, huh zohna leh, kum zoh leh bangmah leh ka nei kei ua, hiai tantan tung din leh ka kigingta kei a, kigingta leng leh bangmah leh ka hih zoh diam tuan kei chih dia hi a. Himahleh tuni a hi san a, Liana in, amah a upa pen, aman hon gen leh hun mai di ka chih leh, kei bang hon kan suk kha a, kipahhuai ka sa a, huan a, hiai, Nianga leh Khanchin tate tunga kha pu ka hi ua, huai ban ah kei hi a neu pen, a pute uh laka a neu pen hi napi in a, tu bang, dena hon gen zual mah ban ah, tu sawn bang numei leh pasal a kigawm in 12 tan bang ka na nei a. Tu, ka tute i leh 20 leh chih khawng ahi ua. Huchi laka, Bangzah hiamte omlou himahleh, a om lai dam laite kha, 20 val bang ka nei ua, kipahhuai ka sa mahmah. Hiai a, tuni a hiai mipite lak a, hiai ka tute ziak a kikhopkhawmna thupi tak mai, sum leh pai tampi seng a, ka sanggamnu, i chi diam ka tanu, a niang a leh, Khanchin lawmpan, hichibang a hihna uh hi thupi mahmah ka sa, kipahhuai leh ka sa mahmah. Huchiin a, tuni'n a tampi gen di om mahleh, tampi kon gen kei dia, hi tengin kon dong dia kipahhuai ka sa, kipahthu genna leh kawmin, hiai a hun tamlou chik hong zang ka hi chih kha ka hon gen hi leh ka kipak mahmah. Pute'n thugenna hun a hon zou ta ua, a ban ah i pai dia, special number, Senti in nih nei a, den lam cheh khat pen in tekte'n amau hun a sam di ua, tuin amah khat la, khat hon sa dingin amah hun ka pia hi. Ka lawm kikhakna a nipi ni hun a, hiai bang program piak a ka om hi hampha ka kisa, ka kipak petmah a. A siamthu a tel di hileh kei bang hon tel kha zenzen ding ka gingta khol kei a, hilele a hon ngaihnatna lawm khat i hih ziak a, hon itna ziak a hon tel ahi chih ka thei a, a tungah ka kipak petmah a. Aman a i la a hon tel ka hon sa di a, huai ka sak sungin a, hehpihtakin a aman leh hon dinsak leh ka hon ngen sawn di. cheu thei nailou ka hi. Lalngak pasal ama kiang hong ding dia, Khanching pasal leh ama kiang hong ding leh. Aw. Tunia i khakte a pasalte uh hiaite hi. Kipahhuai mahmah e. Aw, le. Na tun nau na tun aw ning le. Tuin a, hasotna leh thumsakna hun zang din, Pastor M.T. Khanlal Guite, Local Pastor EBCC Peniel, amah hun ka hon pia hi. Thumnate dawngtu Pathian a i thumnate hon dawng a. Hun hoih tak mai, ka hun leh nuam, hun manpha hi tuni'n a i mu thei ding a i om ziakin a, Pathian hehpihna toh tuni'n bangteng sai thei a om a. Hon pitu Pathian ahih ziakin a tuni'n a Pathian thupina leh pahtawinate i pe masa hi. Huan a tuni khakte koppih nei a kiteng a hichi kikhal mai hilou in a, koppih nei a pasalte inn lam a leng lut ta ahihman un tuni'n thupi i sa a. Huai ban in a nupa huan a omte lam di toh kisai bang leh bangtan hiam theisa leh tua bang om ta i ziak un a tuni'n a tua lam hi tampi gen ngai in ka ngaihtuah kei a. Huai kia hilou in a Pathian vualzawlna toh innkuan hoihtak a kipat a, tua bang a khangkhia hihna uah, tuni'n a a hinkhua uh leh a omdan uh leh bangkim hi tuni'n gen ding tam om ding ka ngaihtuah kei a. Tua lampang zalou in a i Laisiangthou ah tuni'n a bangzah hiam Laisiangthou kipan kikum leh uthuai sa a. Tua ding in a Paunakte bung 31-na tang 10 a kipat in a numei hoih chu kigen a, huai kon sim tam kei dia, tang 10-na kon sim ding a. Numei hoih kua'n a mu dia, aman ruby suang tung pek a om hi, a chi a, numei hoih manphatna thu hon gen a. Numei kichi hi Pathian in a bawl a, lamdang pi a mihingte bawl ahih lailai in a, lamdang petmah bawl ahi a, pasal a bawl a bukim lou a, a bukimna dia bawl. Hichi chiang thupi in a tampi gen khin in ka ngaihtuah a. Pasal bawl a, hinna huk kha nu toh chia, a thilsiamte tengteng tua bang a, Adam kep a pi chiang a Adam in a, a nu a pa chia om geihgeih Adam in hon phuah lai in a, tua hun in a bukimlouhna khat om ahi chih theihna huai a, numei a bukimna ding a hon bawl chih i theihna dan tangpi leng ahi a. Huchi ziakin a numei in a pian khin in a chituamna a nei a, aw suak chituam a nei a, huan a mel leh pom a leng chituamna a nei a, gamtat khoi a leng chituamna a nei a. Huaite tengteng mah zang in a pasal hihna, nasepna hitaleh huaite tengteng mah zang in a chituam takin a pai thei a. Huaite tengteng mah zang in a neih leh neihlouh thu leng hilou in a thahatna leng a nei a. Huan a huaite tengteng mah zang in a a pan taktak a leh pasal sang a hatzawkna i chi diam a, hihtheihzawkna bang leng a nei a. Huaiziakin a khovel ah hi numei in a tum taktak a thil a hih a leh zawh lah neilou ahi chih kha i theih dan tangpi ahi a. Lakkhawmna mohpuakna a pua a. In a tun a kipat a tu pasal ahi lou numei in a huaite tengteng ana enkai in, sep diam te na sem in a, hawmzak diam te na hawmzak in a, huchiin a inkuanpihte a ding a leh hoih, a pasal a di leh hi, amah a ding leng hi, tate a di leh hi, chiin a hoihtak a na enkai in a, tuate tengteng na enkai mi pan ahi a. Huaiziakin a mohpuakna hi lian mahmah hi ahi. Huchi dungzui in a, a langkhat lampang a a kizat khek vanglak chiangin leng, Numei kizang khin na mahmah nei hi. Chih tuni'n thak in a, hawk leh uthuai sa. Tua hichi tuam tak a Pathian hon bawlna pansan a, Pathian in a hon et chiang in a, numeite hi manpha mahmah. Huan a bukim lou bukim saktu. Huan a kampau bang a leh pasal pau louhna a, bang hiam pasal pau leh puakzak thei se thei dinmun bang leh numei pau zak se henlou a, dam tak a hih theihna Pathian a pia. Huai tuni a numei dinmun hi ahi. Tua ahihman in a, i Laisiangthou simna, mipil mahmah Solomon in a, tua bang a numei a kizat di bang tak a kizat, a hih di bang tak a a hih a, a sep di bang tak a sep hi numei hoih manpha ahi a. A manphatna tuh ruby suang tunglam pek ah ahi, a chi a. Ruby i chih chiang a suang manpha ahi a, suang manpha i chih chiang a om mengmeng lou ahi. Huaiziakin a huai om mengmeng lou suang manpha, mi leng mu mengmeng lou, neih leng haksa, a mu khate tuh hampha mahmah leh vangpha mahmah ahih bang in a, tua bang in a numei hoih kichi hi vang ahi. Huai ban ah a manphatna leng thupi ahi, chih hi a hon genkhiakna hi ahi. Huaiziakin hiai akipan a i ngaihtuah ding a poimoh mahmah tuh, i manpha i hihna mihing in i kithei a, i manphatna bang tak a kizat chiang a i manpha lou kuamah i om kei a, leh manpha hi a kithei lou a, poimohna nei a kithei lou a om chiang in a, tuni in a i manphatnate tengteng leng bangmah lou a na suak zel ahi, chih hi tuni in a i a masa in a thei leh uthuai sa ahi. Huan a hiai Paunakte tua ka hon simna hi numei hoih toh kisai ahi a, a sung a ban sim thuk leu chin a, a nak gen mahmah a. Huaite tengteng numei in a nei vek in a, huaite tengteng a hih zou vek chihna leng i pah lou ahi. I theih ding Paunakte ahi, a tamzaw a tapa thuhilhna ahi a. Ka tapa chih hi tam in a tam a. Huai a tapa thuhilh suksuk a, thuhilh suksuk a, a tawpna hi numei hoih a hon gen a. Numei hoih in a hiaite tengteng a nei, hiaite tengteng hi ahi, chih dan a hon gen leng ahi kei a. Numei hoih in a hiaite lak a nasepte nei kha ahi chih thu ahi. Zing a leng khawl lou, sun a leng khawl lou, huchi lawmlawm tuh tuni in a mihing ngaihtuahna hi thil haksa pi ahi. Huaiziak mah in a hiaite bang tak, hiai bang a hihna nei, numei in a huaite tengteng a nei vek a, huchiin a gamtang gige, a sem gige, a bawl gige chih lou in a, huai a tapa na thuhilh suk zelna, numei kizen leh fel i chihte hi a tangpi a mi chibangte ahi. I muh khiak a, ei a di leh hi, i pasal a di leh hi, innsung mite a ding leng hi a, i zat manphat chiang in a numei hoih kisuak a. Huai numei hoih tuh mi tengteng a hilou ahihman in a, tuni'n pahtak tham kihi ahi chih tuni a, hiai a i Laisiangthou simna toh kisai a i muh theih ahi. Ahi a ban en suk chiang in a va gen kim sipsip di mahleng, pate paisan in a koppihte kiang ah i pai a. Huai i nu leh pate a ding in a ta i hi a, amau sisan a pat a piang i hi a, i kizopna tuh thuk mahmah hi. Huai sa leh sisan a kizopna hon gen leh i muhdan ahi a. Huchih lai in a huai in i koppihte kiang ah i pai chiang in a, nu leh pate paisan a, tua lam ah i pai chiang a, bangchi hiam i chih leh, huai tuh ta hi nawnlou in a pumkhat hong hi ta hi. A kizopna hong thuk zaw ta. Ta leh nu leh pate kizopna i chih thuk mahmah i sak lai in a, huaite sa thuk zaw tuh pumkhat va suak ta chihna hi mawk ziak in a, hiai a koppih neih chiang in a i koppihte toh kizopna thuk mahmah. Huai leng Khrist leh saptuamte kizopna a gen chetna ding a a zat. Khrist leh saptuamte kizopna leng, huai a mi bangmah hilou Khrist thilhihtheihna thuap a om a. Huchia amah suan ding nei hetlou a hong om chiang a, Khrist thilhihtheihna hong kilang tam deuhdeuh a. Khrist melpua, huchibang a om, Huaiziak a pau tuamtuamte toh Khrist leh saptuamte kizopna bang, huan a mimal mal toh kizopna bang gen chiang a leng, tua bang a thuk tak kizopna hon gen sek hi ahi. Huai bang in a tuni'n i koppihte toh kinai chik a om kia hilou in a, pumkhat hita hi. Huai tuh sa khat ahi ta uh chi ahi a. Sa khat ahihleh tuh a nuam a haksa thuak khawm ding. Huan a gen ding om leh gen khawm ding. Sai ding om leh sai khawm ding. Sep ding om leh sem khawm ding chihna ana hi ahi chih tuni'n a, a thak in a mangngilh kei leh uthuai sa ahi. Chih tuni'n a i phawk ding poimoh sa a. Tua i pasal toh kal a lemna kal leh min bangchi'n hon gen in a, bangchi'n hon dem leu leng, tuni a Pathian deihna bang nupa kipumkhatna hoihtak a i letkipna kal leh, tuni'n a Pathian ana seh vualzawlna lampi tawn hi. Chih hi, hiai a khatna muh theih pai nam a. Pasal in a mual louh, huan a zi in a mual louh tulai khovel ah i tam mahmah a. Huaiziakin chiamnuih gen uh kizuizui chih bang leh kimuang lou hi ut huai chih bang deuh sim in a. I lak ding. Nu i ngakna kipan a nu hita i man in a, i nungakna hinkhua bangzah hiam tawpsan a. Huan a pasalte bang leng, tua bang a pa hita i man in a, i tangvalnate tawpsan a. Huchi i kizop chiang in a, huai a i kizopna hong dik a, hong kip a. Tua in a hon gak khawm semsem ahi. Chih hi tuni'n a, a thak in a thei nawn leh uthuai sa hi. Tua ban hon gen suk zel a, hiai innkuante toh kizopna bang leng gen a. Bangchi hiam i chih leh, a inkote an pia, chih hi a hon gen kha a, huan a inkote a ding a na sepsak ahi, a hon chi nawn a. Koppih neih chiang a, i koppihte toh kizopna a thuk mahmah leh a lian mahmah i chih zoh in a, huai a koppih i neih pen om theihna ding a Pathian in a vanzat a ana zat a nu leh pate ahi a. Huai innsung mite hi tuni'n a i pasal zom a poimoh mahmah hi ahi chih tuni'n thak in a phawk leh uthuai sa a. Tulai khovel ah pasal koppihte toh kilem mahmah hilele, nu leh pate toh kilem lou chih hong tam sim ta a. A khovel khantouh dan ahi chih a leh chu a pom zam theihna chiang a om. Himahleh khovel khantouh dan ahih lai a leng, ngeina nei a Pathian hon bawl a, huai i ngeina a tua dan om hetlou pen, naktak a va lak lut a, va zat chih bang leh tuni'n a innkuan chidamna hi lawmlawm lou ahi. Huai in a tak in a, i pasal toh kizopna thuk zahzah, innsung mite nu leh pate toh kizopna tuni a i bawl lem gige ngai ahi. I theih ding bel tuni'n a numei lam in pasal lam hitaleh, nu leh pa neih ziak ua tuni a en koppih nei thei hi, chih mangngilh lou ding. Amaute'n a kep a, etkol a ngaihnate tengteng ana kem ana enkol a, pan ana lakpih ziak ua tuni a, pasal hitaleh, zi hitaleh tuni a, laisiam pipi bang nei kha, kizen taktak bang nei kha, fel taktak bang nei kha i hi chih tuni'n thak in a phawk leh uthuai sa. Huaiziak a huai a a sepkhiaksa pen uh kipahpih mahmah, a semkhetute simmoh. Huan a piching pen, ana don piching pen uh deih mahmah, a dontute bangmah sim lou. I lutna innsung mite bangmah sim lou. Ahihkeileh i zi kipannate bangmah sim lou. Chih hi tuni'n a i om chiang in a, amau a vualzawlna hong pai di pen tampi nang ka khin ahihman in a, ei nupa kituak in a hoih kisa tawk lehang leng, Toupa vualzawlna kha ka om thei ahi. Toupa vualzawlna i chih hi, a lampi ana sial a om a, nu leh pate a vualzawlna a koih a. Huai nu leh pate a lungkim ua leh, huai nu leh pate'n a vualzawlna hon piak khiak ua leh, ei a tate kitang hi lel ahi. Huaiziak a i pasal nu hiam, i zi nu hiam, i pasal nu, i pasal pa chihte tuni a, a lungkim kei ua leh, Tuni a ei khat vuak in a i va puak lut ding vualzawlna thupi lou thei ahi. Hiai theihna sang mahmah, vanzat hoih mahmah. Hileh a thei hetlou chia simmohte kem theilou kei mawk sim in chin. Huchi leh chu mi pil kei theilou zel ahi. Mi a pil a siam mahmah leh, huai a mawl pen leh kep theih ngai ahi. Huaiziakin a, tuni in a hiai a, i haksatna thu i gen lai a, i theih dia poimoh mahmah tuh in, nu leh pate sang a, i mawlna lam ah tuni in a, copy nei a, i omna ah, i pasal toh kizopna a poimoh zahzah in a, i nu leh pate, i innsung mite toh kizopna poimoh ngai in a, huai bawl dik gige lehang uthuai sa ahi. Amau lungkim ua leh innsung thuneihna bang leh ei a hi mai. Huan a vaihawmna bang leh ei a hi mai ding ahi a. A lungkim kei ua leh bel, hon lauh khak ua leh bang tuni in a bangmah hih theilou di hi. Mihing hi kilau ku chih bang lam thei tak ahi a. Huaiziakin a, huai a i nu leh pate i va lutnate hi a lungkim ngeingei uh. Huai lungkimna bawl thei ding a leng, tuni a ei, a khovel khantou toh kiton a, pilna leng nei zaw, siamna leng nei zaw, bawl theihna leng nei zaw i hi. Huan a amaute sang a khek leh kikhek thei zaw deuh i hi a, amau toh kikhek thei nawnlou. A ngaihtuahnate uh bang leh leh kik ta. A gen utte uh bang leh a neu lai khawng uh hi ta. Eite maban lametna nei lai hi ziak a, saupi mu pha in a, tate khosakna di bang khual pha. Huan a inn mah lou mah di bang khual pha i hih lai ziakin a, tuni in a, a kik lam a na pai innsung mite kepsiam mahmah poimoh hi ahi chih hi tuni in a, hiai a, a thak in a phawk leh uthuai sa ahi. Huai ding in a hiai sung a thu kigente hoihtak a i et a leh, hih theih tengteng suah in a na a sem a, huai nasep pen aman a niamna in a ngaihtuah kei, chi ve. Tulai a nupa tampite buaina, nasep pen niamna a ngaihtuah in, inn a ka sem ngei kei chih khawng, huai dan ka sem ngei kei chi in, nupa khenkhat bang nek bawl lel a leng, bawl peih lou in a, a baihlam ngen tulai a tu a easy ngen om hi ven. Bawl ngel lou chi mai ding a, tui lum kha di a suk a leh nek thei taktak hi ven. Huaite bang hah bawl luat chiang ua, pasal khenkhat ten kha, huaite pak ta hetlou. Huaichia huaite hi, i dam theihna kibat lou dungzui a, ngeih leh ngeih lou leh om lai. Huaiziak kikhen bang leh, bangzah hiam om ta ahi. Huaiziak a nasep mahmah bang leh tuni in a, i thanop a, i kizen ngai. Huaiziak a nasep thanuam, mi kizen, vualzawlna in zui ahi, chih leh Laisiangthou in chinsak dan ahi. A kizen lou, a thadah tuh gentheihna guta bang a pai a, huai in lam a, huai kipan a suak ta hetlou chi ahi. Khut zel chih lel bang leh Laisiangthou in a dem ahi. Huaiziakin a, hiai a hih theih zahzah suah a nasep limsak ding leh hon gen a. Huai bang leh tuni in a poimoh mahmah ahi. Nasep i limsak a, nasep i awlmoh nak a leh, pasalte tuh, huai a hon kaikhawm teng uh, limtak a nek dite na bawl a, hep di taktak na hep nak a leh lungkim uh hi mai ahi. A ban ngaihtuah pha leh hilou. Numeite dan deuh a nena hamah ngaihtuah hilou. Numeite'n bel, a semtu mai ziak ua, thil a et chiang uleng sau ana en un, a kizatna di tanpha, meh lei leh leh huan di tanpha ngaihtuah lei un, pasal in bel meh lei leh leh, a huan di ngaihtuah se lou in, lawm lei suk. Huaichia numeite buai uh. Chih dan ahi a, huaichia numei kha tua dan a, nou nel dek la na en hi ziakin a sep a bawlna bang a leh, tua bang mah in a, om thei lehang, pasalte kipak mahmah ding uh ahi. Tangpi in a, mihing ka ti hihna i pumpi a omte ngen a kipat a, sep khiak theih ngen ahi a, polam a kipat a va lak hilou ahi. Huaiziak takin a, hiai a i kampaute bang, huan a khut leh khete zang a i chih i nasep theihnate bang, Toupa hon bawlna sang thei kawm a, i kizat chiangin a, manpha in a hoih hi ahi. Ka ta om a. A thou, a tate thou ua, amah nuamsa chi uh. A pasal in leng a phat chi. Hiai ah gou tampi kaikhawm theihna khovel ah i om a. Mi leh gou tampi a kaikhawm ua. Huchi lai in a gou chih leng Laisiangthou in a gen mah. Huaite lak ah a gen tuh tate ahi. Numei hoih in a tate a manphat dan thei ahi. Numei hoih in a tate Pathian a piak dan thei ahi. Huaiziakin a tate bang leng i et dan tuni'n a thak in a kivelna ding tampi om di hiam, paikhawmte bang leh. Mi tate toh enkhawm in a ei tate chu mel hoih a kimu chiat. Hiai tan a chu dik din ka ngaihtuah. Mi hoih set kei leh leh mahni tate hoih sa lou chu kuamah ki om lou. Hileleng pilna siamna hon sin uh hiam, mi lak hong kihel chiang a kha, mi a te pil zaw siam zaw mu in a, ei a pen siam lou zaw mu baihlam mahmah zel ahi. Hileleng, i Laisiangthou a tua bang a, tate na mu hoih mahmah tuh Mosi nu leh pate din ka ngaihtuah. A hong pian a kha naupang chituam tak ahi chih na thei veve. Midang toh kibang lou hiai naupang chituam ahi chih thei un chin. Huaiziak a sel leng ana sel uh. Pan theih tawp a leh na pang uh. Huchi ziak mai ding a, huai a, mi zat theih hi ding a tuni a hong kibawl khia ahi. Tua hi tuni'n a nu leh pate leng, a thak in a phawk leh, a nei nailoute leh phawk leh, i tate kha chituam tak a Pathian hon piak ahi a. Tunung chiah i kingakna ding, i khosakna ding, hong kingakna ding leh tua bang ding a, eimah mah hon kemtu ding a i lam a hon piak ahih ziakin a, huai kha gou manpha penpen a nei thei lehang. I tate kembit peuh leh, inn khong toh, ei khang a thupi zaw kei leh leh, tate khang a thupi thei ahi. Huaiziak i tate i kepbit kei a leh building a teng lehang leng, ei khang sung a, ahihkeileh leh, i om nawnlouh chiang a, a tenna ding uh omlou a, vakvai chih om thei ahi. Huaiziakin numei hoih in a tua bang in a bang poimoh masa ahia. Salam a, khalam a chih thei chian mahmah ahi, chihna ahi. Huai ahihna ah, Pathian a gil a gah gou tan hon piak a, tuate kem ding a ching hon sa a, tuate tungtawn a vualzawlna hon piak a leh, tua i tate mah hi tuni'n a poimoh ngai mahmah in a, a hinkhua uh bawltu nu leh pa i hi chih a thak in a phawk in, tua lam ah tuni'n a koppih neihna a leng, huai hun piak ding ahih leh piak ding, seng ding leh seng ding, tua ding a kisa leh uthuai sa i hi. Huchi lou a, huaite sang a awlmoh zawk i hon neih chiang in a, awlmohna mulou na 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 chu tate'n kha nuamsa lou hi mai ahi. En leu chin a bang ziak a, tate'n a mi hong hoh chiang a, va delh nak uh hiam, chih a leh mi hong hohte'n a i tate, amau i tate kha deihsakna a piak chiang va delh thei uh ahi a. Huaiziak a mi'n a tulai bang a en leh, en phone i tawisak het kei leh mi'n phone a piak mawk a leh delh uh hi ve. Huai chu ei sang a lai tang zaw, thunei, thulut zaw kitheih ziak uh ahi. A hoih ka chihna lam hilou. Huchibang deuh sim a nu leh pate'n kha i tate, i koih dan i tate nak theilou tel uh. Huchia amau, ei a, mun neilou a kitheih chiang a, koi mun hiam a mun zong un chin, lawm leh vualte lak ah bang, ahihkeileh kholai bang ah, huchia zong khelh chiang ua, ei nu leh pate'n i tai din, nidang a na i sep sansan pen na sep san lou zen a, buaipih inla amau hon ngai thei nawnlou, hon muan zou nawnlou, hon muan zou nawnlou chiang ua tu i gen tengteng za leu leng zui lou. Huchi chiang a, en a, hilh, hilh kichi leh leh, huai a amau toh a kituahpih pen un kha ana thu zaw thouthou in zui zou lou ana hi ahi a. Tua ahihna ah, i khosakna paitou zel bang a leh, inn mah lou mah leh nei, i nei ding a, huaite leh i kep di om ding ahi. Huan a neih leh lam leh i kep di leh om tham ding ahi. Hileh leng hiai lei a leng gou, tunung chia Pathian mai a leng a hon kepsak ahih bang a, huai toh kisai a hon kepsak a tuni'n a, amah toh kisai leh vaihawmna tuah theih ahihna ah, tua bang tan a poimoh hi i tate hi chih mangngilh lou in, Tua dingin a takin a pan lai. Tuni a, hiai mun a i khakte mahmah bang leh tua bang hi hon poimoh ngai leh uthuai sa ka hi. Tate kep khelh hi tuni'n a saptuam a dia leh khangmanna ahi a, khotang a dia leh hi a, nam leh gam a dia leh hi a, innkuan a ding a leng hi ahi, chih hi tuni'n a phawk leh uthuai sa hi. Huaiziakin a hiai a, numei hoih a gente chih bang in a, a malmal in a gen kei a, tuate khong ahi a, huai chiang a tak, gen theite toh kisai bang leng gen a, tua bang leng nu hihna poimoh mahmah hi ahi. Huai hihna takin a, hiai gen bangin a tua pen poimoh ngaih in a, Pathian thupi ngaih ding a chihte phawk thak leh uthuai sa hi. Huchiin a hiai hon si chin hon zou a, deihsakna khemna na dim a, huan kilawmna bangmah lou ahi. Himahleh numei Pathian laudan siam phatin a om ding a chi. Hiai ah tuate tengteng hon gen sukna, tuate tengteng tunglam pek a poimoh tu numei Pathian laudan siam ahi. Pathian laudan siam mi vualzawlna Pathian a chiam a. Huai Pathian laudan koi kilang di hiam i chih leh i pasal tungah, i zi tungah, huai chiang a innsung mite tungah ana hi dai ve. En i Pathian launa pen biakin sung hiam, mite lak hiam a kilang di dan a ngaihtuah. Mite lak a tu kilat haksa hi zenzen kei a, a ziak bel a sun a zan a va kisukha lou i chiang a. I ut, i deihlouhte om chiang paikhiaksan i chiang a, kilat haksa lou ahi. Hilele zite lak leh, tate lak leh, nu leh pate lak leh, innsung mite lak a kilat ei chih chiang bel haksa mahmah. Bang hiam mun chiang paikhiaksan thei mawk lou. Va kihepsan thei lou. A nuamlou penpen mun a leh taisan thei lou. I hih mawk chiang a kha, huaiziak a i Pathian limsakna pen innsung a kilat ding, i tate kilat ding, huan a i pasal, i zi a kilat ding. Huai kipan amau kha, hiai ka pasal leh kei leh hiai ka zin zaw Pathian limsak ahi. A Pathian zaw zuih tak hi ding ahi. A Pathian zaw a na sep tak hi ding ahi. Chih hon theih chiang ua, khalam bang leh hon zui ding uh hi mai ahi. Ka gen kha sek a, biakin khong bang a leh, mun khenkhat a leh, ka gen a. Tulai a i siatna tampite kha, nu leh pate a kipan a i taten Pathian a et chiang ua, zuih tak sa lou ahi chu. I Pathian kha i taten a ei a kipan in a, a tangthu gelh dek lou bangchiban a gelh ding uh. Pathian hehpihna a dim, itna a, lainatna nei, chih chu i theih dan ahi ve. Huai dan a gelh di ua. Ahihkeileh Pathian kha, bangchi mi gilou mahmah hiam, itna neilou, a mite leh limsak lou na gelh di ua. Huai dan a, min ei a Pathian om pen a hon gelhkhiak theihlouh chiang uh chi diam a. Huan a hon genkhiak theihlouh chiang uh i chi zaw diam. Ahihkeileh chi hon bawlkhiak theihlouh chiang ua, zuih di omlou na kihi maimah ahi. Abraham in a Pathian na gintak lou tel in chin, leitung a pai ni lam na theilou Pathian sap a leh zui. A zuih chiang a, a zuih ngam chiang a zi leh zui. Huchia huai tan a leh hon lou a ta hon neih chiang ta bai leh, huai a pan a nak zahtak lou chiang a, lat a om dek a leh buaina bawl se lou. Se lou ahi. Hileh Isak te nupa in a non chabel a ngaihdan i theihsa hi a. Nu sunga buaina pen thu tuam hita leh hong pian uleh, a deih uh bang kibang lou. A itdan uh bang kibang lou, a deihsakna bang kibang lou pai chiang a, Pathian thu zuih tak nawnlou deuh hi maithei. Papa dang buai uh ahi. Tuni'n a, hiai a, i chih bang a, tuni tak khong chu kipiak hi, bang hiam di hilou hi ziakin a, kitengsa leh hi tak toh, tua dan khong gen a. A poimoh mahmah kha i neih Pathian pen, ei hinkhua kimuh ding. Huai tuh i kampau ah i gamtat ah hong hi ding. Huai tuh niteng a i sukkhak i pasal, huan a innsung mite ah, huaite tengteng hong kilat chiang a, tua bang a numei hong hi ding a. Huai chiang a, vang ahih mawk chiang a, a kilawh mai di. Huaichia manpha i chiang a, i manphatna min hon sut mai di. Huchi dan hi ahi. Chi tuni a i genkhiak theih ding a, Toupa'n a thu hon piak, i genkhiakte, hong paikhawmte leh tuni a i khak unau Nu Manlalngak leh Dimkhanching te leng hon phawk gige leh uh chih deih a. Tua dingin a tuni'n a Toupa'n i tan chat hon vualzawl hen. A mun a lem lou doi chila leh i dia thu sakna i nei ding. Toupa Pathian, na vualzawlna tangin a ka unaupa Langkhanching te nupa, na vualzawlna gil a gahgoutan na piak, amau keppi bang taka kem a piching, kawppih nei thei di tan a suah nung un, tuni'n Toupa, tuni'n a Manlalngak leh Dimkhanching te kawppih nei thei a na vualzawlna a tan tak ziak un, thupina leh pahtawina nangmah ka hon pia uhi. A kawppihte kiang ah Toupa a om ta ua, himahleh ngeina bang a khak ngai ahih toh, huan a nang a kipat a vualzawlna deih in a, tuni'n a nu leh pate'n khakna hun a nei ua, tua Toupa chidam taka khak thak thei dam ziak un leh, na kiang kipak in kipahthu ka hon gen ahi. Tuni'n Toupa, hiai innsung nusia a, pasalte lam a bel a kalsuan a om ahih tak toh kiton in, hiai innsung a Toupa nop mahmah leh leng, a nopnate ziak a Toupa buai lou a, dahhuai mahmah leh leng dahhuai ziak a buai lou a, a manawhna lam a lamzang taka kalsuan thei ding leh, huchia nangmah vualzawlna toh om a hiai innsung a ding a lengkul leh poimoh bang a panpihtu thei dingin, na ompihna toh zui ta in chi in nangmah khut a ahihna bang mong toh ka hon kemsak ahi. Huan a Toupa tuni'n a nangman kawppih hoihtak mai na pia a, Manlalngak Toupa pasal Lalson a ding a zi hoihtak hi a, Dimkhanching a pasal Chinzamang a ding a Toupa zi hoihtak hi a, huchia pumkhat a kalsuan khawm thei leh, a innsung mite uh a ding a leng Toupa tuni a ta manpha, sanggam manpha hi dingin, nangmah in amau hon vualzawl sak in chi'n na kiang kon ngetsak ahi. A pumpi uh Toupa nangman hon vualzawl sak inla, ngaihtuahna lungsim kichingte nei a hun leh mun a ngaihtuahna kizen taka zang theite hi dingin nangman kithuahpih inla, huai ban in Toupa tuni a innsung vai bangkim etkai di bang enkai zou dingin chidamna toh Toupa nangman ompih in chi leh na kiang kon ngetsak ahi. Nangmah ziak a hiai tan tung ahi uh chih mangngilh lou a, nangmah a masapen a hon koih gige a, nupa kal a thuchiam a ginam leh muanhuai a, huan a innsung mite toh a leng Toupa tuni a mi phung mi tang tang ta uhi chih thei kawm a kizopna diktak nei a, nangmah tenna, nangmah omna innkuan tun ding theihna ding un, hatna mah om kei mahleh hatna pia in huh in, kem in Christian innkuan tung ding dingin ompih in makaih in chi leh na kiang kon ngetsak ahi. Huan a Toupa khosakna dia kul leh poimoh, nek leh tak, silh leh ten, sum leh pai, neih leh lam, nangmah in Toupa vualzawlna hon piaksak inla, huan a Toupa khangpai tou zel ding a poimoh, chisuan theihna amau a omte Toupa nangman hon vualzawl sak a, tate nei a tute tan a leng Toupa na vualzawlna dong dingin, nangman Toupa amau a chisuan theihna na koihna di hon vualzawl sak in chi leh Toupa na kiang ka hon ngetsak ahi. Huan a Toupa khovel ah Hong khangtou zel dingin haksatna tampi leh hon tun tham ding a. Himahleh innkuan paidan ngeinate, innsung kikep paidan ngeinate, khalam kalsuan ngeinate Toupa, tuni a subuaitu hilou a, kembittute leh tua bang a Toupa khangsaktute hi dingin, na ompihna leh na makaihna, na kithuahpihna thakin na kiang kon ngetsak nawn ahi. Hiai paikhawmte tengteng in leh Toupa tua bang a om ding uh deihna, ka paikhawm ua, ka paikhawmte'n Toupa ka deihsakna leh nangman amau adin a vualzawlna hisak in chi'n na kiang kon ngetsak ahi. A pasalte uh adia Toupa tuni a chidam a, tekkun tan a damkhawm a, khosa a, a nuam haksa genkhawm om thei ding leh Toupa na pina na kiang kon ngetsak ahi. Hiai leitung a Toupa a kalsuannate uh ah nangman kalsuanpih a, a khut ngaknate uh vualzawl a, a mialna mun a vakna tuntu hi a, siatna mun a siatna bawlhoihtu hi a, kilemlouhna mun a lemna tuntu hi dingin Toupa tuni'n a nangmah in amaute na vanzat in zangta in chi leh na kiang kon ngetsak nawn ahi. Amau a lametna om hiai a, a nusiat innkuante hitaleh, huan a va lutna uh innkuante hitaleh Toupa nangman lametna om bangbangte semkhe zou dingin leh na ompihna leh na makaihna na kiang kon ngetsak ahi. Huchiin Toupa tunglam pilna in thuam inla, leilam lemtheihnate pia inla, a tenna uh van vualzawlna Toupa na piakna mun hisak inla, lei vualzawlna na koihte leh Toupa a tenna mun ah nangman hon pe khia in chiin Toupa na kiang kon ngetsak ahi. Huchiin Toupa, hiai leitung hinkhua hon zatna uah a masapen dingte theisiam a, tuate mah masasak a, tuate zom a leng Toupa mihing ah leng a masa ding leh a nanung dingte hoihtak a thei a, khosakna bangkim hon neih theihna ding un na ompihna leh na makaihna, na kithuahpihna a thakin na kiang kon ngetsak ahi. Ken amau na kul leh poimoh thei veklou ka hihmanin Toupa, damsawtnate, khalam a nangmah toh kizopna hoihtakte, gahsuah theihnate, khosakna vualzawlnate, nek leh tak, silh leh ten a vualzawlnate leh kong bangkim a vualzawlnate Toupa poimoh hihmanin a, nangmah in tuate hon piaksak ta in chiin nangmah khut hat a thakin ka hon kemsak ahi. Tuin nou, Manlalngak leh Dimkhanchingte, Pa Pathian itna leh zahngaihna mai na tung a ni bang a tangtawn tung a amah pitu leh makaitu hi a, a nuam a haksa a nou leng bel a, amah leng panpihtu nai gige hi a. Amah toh tonkhawm a leilam vualzawlnate leh tunglam vualzawlnate tang a, huchia inn ma lou ma ah, huan a nu hihna, pasal hihna ah, innsung mi hihna ah, huan a saptuam a kihelnate tan a, kong bangkim a Pathian vualzawlna tang thei dingin, tuin Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou ompihna, makaihna leh vualzawlna tu leh tangtawn noute hi tawntung ta hen. U Ching toh U Ngak a lutna uah innkuan sunloitu, kipahna tuntu hi dingin kei leh deihsakna lianpi ka khak ahi. Inntek latel Nang Vang Hi E chih la hon sa ding. Hichibang hun hoih hon pia i biak Pathian min i phat masa hi. Kou ka hi uleh Saint Xavier High School, Thanlon 2013 batch te ka hi ua. Kei chauh kong tel kha a, hilele ka lawmte uh kha hong tel theilou maw, nasep vai ahihlouhleh bang a, mun tuamtuam a om khong ahi ua, huai cha a damlou khong leh om a. Kou classmate khat mi tawmchik ka hi ua, 15 khong ka pha ua, huai a kha kei chauh hong tel kha ka hi a, huai kha U Ching in leh hon na theihsiampih hen, na ngaisiam hen lan maw. Hon kipahpih lua ka hi uh, hon kipahpih lua ka hi uh chih kha hon na theihsak hen lan. Huai kha ka kipahpihna uh etsakna in kou leh thilpiak neuchik ka hih theih tawp uh kon tawi ua, huai kha U Ruthi kon sam, U Ruthi in hon tawi hen la, huai kha kon sim khe dia, kon sim khiak zoh chiangin a piakna kon nei dia, huai kha a classmate te Saint Xavier High School Thanlon 2013 batch te a hun tawpna hong hi ding ahi. Tun mounu U Ching Khan Ching leh a thiannu hong ding leh a simkhiakna kon nei di. Congratulations, Ching. Blessed shalt thou be when thou comest in, and blessed shalt thou be when thou goest out. Deuteronomy chapter 28, verse 6. With best wishes and regards, Class of 2013, Saint Xavier School, Thanlon, the 9th January 2016. Hun ngen khat kon piak lai di. Hiai hi ka thei chian chia ka ziar a sak hia. Hiaite hun kon pe di. Na ziar suk ahi a. Kou leh hia Krista ka naseppih uh U Ching. Kou hia Kanan veng a kou lawm ta teng chih di hia, huai teng a ziar suk chih ka na kimen vo a. Huai a, ka naseppih uh U Ching kha bang hiam tuni a piak nop ka na neih ziak un a, hiai hun ka na nget uh ahi a. Lawmte hon pai ding ua. Hiai lak ah hon kilain ding ua, unaupa Malal in kha van tawi tou dia huai kha. A simkhiakna ken neilou in aman nei ding a, lawmte hon kilain zoh chiang un a hia, a bul a pat in a hon pai sawn deuh hia, U Ching hian ding ding a, amah piakkhiatna nei ding ka hi uh. Lawmte om thei liai siah ding leu. Memento simkhiakna kong nei di. Kipahpihna, unaunu Dim Khan Ching. Tha leh zung, sum leh pai banah thumna tampi toh pang a hun sawt kawm tak nak guh neitu na zonna lohching ta na hih manin na lawmte'n kon nak engsan kipahpih lua uhi. Nupa lohching, nuamsa leh tu leh ta a vualzawlna tangte hong hi unla, khan kitul dingin Toupa'n hong vualzawl hen. Petute, Ziarsuk family. Ngen masa nop ahihleh, hun bang sawt i zang khin ta. Himahleh i ngak hamham ding a, a ziaktu inntek hun program mang dia pai i hihna, chimhuai, tokhamhuai in om khin leh, i na pang hamham dia, i tawkha thum a zat thei a. Tun hi a double in i zang a, a hong kham deuh chiangin a i veilam i zang dia. A kham nawn deuh chiangin a i taklam i zang mai dia. Huchiin i pang hamham leng a tawp chia hi. Hiai teng thum i zat khit chia tu zong na di hi chih hi mipite kon theisak masa a. Tuni a inntekte hun ahihna, bangchibang a hun zang ding. Huai a i theih dan in a, inntek hun program ahihna toh, siam in siam kei ta leng. Huai a ban a ban a hon hih di ka hihna uah, a thugen a tom a sau chih bel om khollou di ahih ziakin, i chih mah bang a hi hon na ngak teitei ding in hi. A kuamah peuh hi ka hon chiang masa a, a masa in tua tan a kha program zangte, hun tangte hi chiangin a, Ka hon nai ta, ka hon nai chiangin a kipahhuai mahmah mai a. A ziak bel siam in siam ta kei leng, vaidawn thugenna bang, ahihkeileh hasotna, thumsakna thu chi tuamtuam, maban a leh zang tou zel di hi na. Siam in siam ta kei leng vaidawnna thu a hon gentu in tu, a hon gen a kipat in hi vaidawn thu kipahthu khat a hong hi a. Huai ban ah i pastor pan leng thu hoihtak a hon gen khia a, ziak bel kipahthu leh gen gen lou a, amah point a lut ziak a chu hon gen tou ziahziah theihte khong hi thupi thuai lua hi, manpha lua hi. Huai ban ah pute bang leng kipahthu leh gen tuan lou a, huai amau tan di tak tang a thu hon gen hi kipahhuai lua hi. Kipahthu gen bel i siam i siam lou thu hilou in a, inntek in a gen tu set tou vek ding phot ahi. Ahihziakin etsakna in a, pute'n thu a gen a, inntek in hun piak leh kipahhuai chia, inntek kiang a kipahthu a gen leh hun hi mai. Mipi mi nautang kiang a gen gen nai lou mah hi. Huaiziak a hiai point tak a lut suk zetzet tu, i program a pai zanna di leh in ka thei hi. Huaiziakin a masapen ding a, inntek hun ahihna toh, inntek pa hong kipan di a, inntek pa leh hi tou sam di a. Hichibang a hong kipusuah bang thu bang la ziak ahia, kua teng pangkhawm a hong pawtdok ahia chih theihna pom ziakin, inntekte a vek un hong pai uhen la. Inntek pa hong ding hen la, huai ban ah a lawi nu a zi. Hiai teng ngai di a, huai ban ah Sanga leh a lawi nu. Nelson leh a lawite tate khong leh poi lou hi. Nelson pen tuan vai te lam a na buai la. Huai ban ah tua i moute leh hi mi nong ding hen la, amau innkuan mah ahi thou lai ua tuni tan tu. Huai ban ah nautum khat a om kei a. Unau kha guk. Ngailian. Om kei leh lawm lou khong i phot mai dia maw. Nautum om kei a, amah hi Delhi lam a om ziakin a, amau hiai teng ahi ua, tuni a hichibang program a hon puaksuah thei uh amaute a kipan ahi chih thei leng uthuai i sa hi. Hichi tan ahi dia, amaute a tunna mun chiat ah na tu nawn uhen la. Tu hun tu dak kaltan a hun kingkai Pathian thupina i pe masa a, a kiang kipahthu ka gen ahi. Huai ban ah, pastor tak leh upa, bial upa, teng ban ah veng tuamtuam, kho tuamtuam, consider, gamla pipi a, Kuki lam bang, Himata lam bang, ka pai khawm. Noute ziak a hiai program, kou Khanching leh Lalngak khakna program ka bawl, noute na hui buching sak kei leh teh, bangmah lou, hithei lou, lohching lou ahihna ah, na vek ua tungah kipahthu kong gen ahi. Huai ban ah program hun sawtpi a ka neih ah, ka u toh ka u toh hiai program di kha gel khawm uh. Hilele bangsia huai tak in December 21 kha, Pathian program a tung a tung hi na om na ta, na paisan a. Tua program khong bang leh ka lungsim a kim khat kha, thawmhauna ka dim a. A lehlam pang ah lah, tanu te bang kha thei a ka om, kipahhuai ka sa zel a, huchi dan in kipahna leh dahna in ka dim a. Hiai lam Ka nu pu hi phot dia, kei tanchin hi tawmchik kon gen dia. Huai chia Khanchingte leh Khanchingte tanchin tam tawmchik gen a chia. Hun man zoh sawm thei. 2017 na stroke chi dia, doctor te'n stroke chi khat a om chi ua, chia ka hak lang, ka khua theilou, khua tu thei hileh la tha pe theilou, chi'n a hong om a. 2017 July ni 10 in, tuni tan, chia doctor te thu toh kian toh toh chia hi te dan dan a om. Pathian panpihna ziakin a, a tunglam bangin, kong leh kik zet, a tunglam bangin, vangse tuam bang ka kisa lua. Mi lawm le bua gari a toh tai. Chia pai, pai bat bat kong ka mong zen ka eng lua. Hilele, a ngah tu, a tua zen Pathian. Pathian in ni chia, na thei dawn thei. Zu leh sia ka om lou a, kia pi. Kipahhuai kisa, pe than pi. Tun tu ka hi thiam pe kipa, ka gen mai a. China. Kol tou in tuni chiang in a, cha haksa pi bang. In buk a tuni tan ka bangmah sem theilou ka om in, tuni tan pha hon pia. Dena ka gen mah bang a leh lampang a, lungkham huai mahleh ka tate bang mi bangin na deih ua pasal nei thei bang a om ui, kipahhuai ka sa. Amau tanchin, dena ka gen khat ning chu kong nung kik dia. Hichibang a ka om ziakin bang teng, kui zam teng, si zam teng, a hon effect pha bek a. Thil bang leh gen theilou, ka gen masak, ka gen nunung bang theilou. Chibang in ka om tou a. Damlouhna ziak hi poi pi mah. Himahleh tuni chiang a, tuni tantan Pathian in hon pi, hon makaih hi. Thupi ka sa, kipahthu ka thakthak in ka gen hi. Naute, Chungnu leh Lalnu hi. Neu lai hi, chik chiang lian di aw, chi'n a Pathian hon pina toh, Pathian hon pina toh chi'n, kikol tou in. Don theihna din Pathian in damna hon pia a, huan amau bang. Hichia hon pi in damna mu in Pathian kol tou ua. Khanching ngial nge mata tun leh tu. Ahi ai kho om mi te bang ahi met mot ve ua. Hileh lam ah hi, sim geng gong di lia. Hiai khong ei bawl thei, tuan ke leh lam ah. A neu lai bang hi, a gen lou petmah. Puan khat i piak nak leh. A huai chia zakin sil zel, teng zel, a huai tun don leh ngai lou maw, sang a nei. Sang a nei. Lak khong a huchi ahi a. A u pen bang leh, gen a gen lou. Sa om hi, chia, chibang. Hiai tan dinmun bang, hong thei dia lou ka kintak lai in. Pathian in, i tu di bang hong pia in, tunin pasal hoih takte bang nei a. Tunin a noute mai a, naute, a thei a ka om hi, Pathian pina hi a, Pathian thupina hi a, hi a, ka tin te hi, ka thih mah bang a, ka lungsim lam khong, bang lam peuh bang, ka buai ziak ka te hi. Kei a gen dia sa di pen hi leng leh gen theilou ka hi, chi mipite tungah, na theihsiamna kon ngen in, kei teng kon ngen di. Lou theilou a gen di, tam khong kei leh leh, ka tu ka ta ka khakna tung ua, kam khat kam nih gen nuam mah ka hi. Chi a, lungsim nei dia gintak ziakin a, I den a gen bel, vaidawn thugenna ahi a, innpipa. Amah hiam, a lawinu hiam in. Tua, inntek hun a gen nop bang a neih zenzen uleh amau hun pe dia. Amau hun, tua bang gen nop, sak nop neilou ka hi ua chi zenzen uleh leng. I inntekpa dampih lai, pasal a dam hun sun, Pau Let Thang, den a Joseph Pial Thang ahi chi kha. Amah hi gen nop kam khat bang a neih leh, amah bang leh hiai ngak vilvial leh hiai a hong ahihna toh, amah hi kam khat kam nih bang gen nop leh, amah hi hun pe lai di hi, a masa in, innpipa i sam dia, amah a lem thei kei leh, a paneu. Amah lem theilou ahihleh a paneu i sam di. Ka poi khollou i ngak zek leh leh poi kei ho pai. Hiai tuni a kitenna ken leh ka kipak mahmah ka, ka ute mahmah thupi ua ken huh zohna leh ka nei kei a. Tua tu, huai chen chakin kang lawm leh gual veng leh pa te nan kipahpih ua, tampi nang pai uh na tung ua kipahthu kon gen a. Huai kei thugen lam leh ka siam kei a, chia, huai ka kipak a hun sa ka hih ziakin la khat khong kon sa de mang di. Kum thak la pai di. Pai kei maw. Kum thak lungdam huai tung ta, nun nuam in zai lan pang ni, nun lui ngai pha tuam lou mah chia dam za ve ni. Nang pa tung an pa kum nang hun leh kum thak dei ai. Lei mite din pa koi khen teu suai. Nan lui ngai nan lam nan sim lei a. Dal lu sum te dia lou bang tu sa. Tum thak me lai mu a. Mite piang in bang ki hong thang na ni. Nang pa tung an pa kum na hun leh kum thak dei ai. Lei mite din pa koi khen teu suai. Nun lui ngai nam lou na sim lei a. Suai luan na kum za tam a bang man nuam. Jesu ni nai tang. Mite piang in bang ti hong chang na ni. Nang pa tung an pa kum nang hun leh kum thak dei ai. Lei mite din pa koi khen teu suai. Nun lui ngai nam lou nan sim lei a. Kipak e, Pathian thupina tang e. Hiam bang hiam, ken ka gen kha kei ahi, kei leh hichi kha leng chih khong bang a om louhna di thei tawp a. Kingaihtuah hi a, ahihhangin, a hih khalou, a ding khalou bang. Ken ka gen kha kei chih khong bang om louhna di ahi. Hichia ki hih teitei ahi a, mangngilh kha bang leh om lai maithei, inntek lam toh kisai bang. Hilele mangngilh lou theihna dia kibawl teitei ahihna. Hichi dan a i siam siam lou thu hilou a kisam ahi chih bang leh thei kha leng uthuai sa. Tua banah inntek sung a kipan Pa Vesang leh Lamelson amau unau hi a gen nop om leh kam khat kam nih bek gen ding kon sam chiam lai di. Inntek pa Kau Chin pianpi sanggam, numeite, a nite, chi mai ni tate a dia maw. Huaite bang gen na pa nei zenzen uleh hong gen din amau kong sam nawn di. Zan zek a hiai hun zang dia hong pai khualgam la pi buk pia kipan bang, tate, paneu tate khong leh kuakua hiam khong bang leh hong pai ua. Huaite min lou tuam om lou di. Bukpi lam a kipan na hi nak uleh, hichi hun a kam khat kam nih ka gen di na chih na uleh tun hong ding nawn leu chin a hoih di. Kisiam mahmah ahi a. Himahleh kei hun hi hong kipan nailou ahi a. Hiai a hun pi teng hong kizou chiang a hi kei hong kipan di ka hi a. Huaiziak a sawt a toh tom bel thu tuam ta. Ka dang bang leh nal sim in ka lei zum ziak a. Tomchik hon gen leng leh sawt tampi gen khin suak thou di dan ka hi. Huai banah, inntekte hi hun, a numei lamte hun kipe kei a. Tun kong pe dia, Sanga zi Hoia leh Kima, amau gel bang leh kam khat kam nih ka gen nuam a, chuleh amau hun kon pe lai di. A kigelh kei mahleh leh, zawl kichi kha poimoh lua mahmah ahih manin a, khen chiang a i zawl hoih, i lawm hoih kichite khong bang leh, thu leh la hiam bang hiam sep leh bawl di ta leh, amau thu bang i sungte, i nu i pate sang a i lak zawk hun bang leh om, i thuman zawk hun bang leh om, i kiphal zawk hun bang leh om ahih ziakin hi ka zawl tung a gen di hiai ka nei a, tai chi bang a khangna chi a hi gen nop a nei zenzen leh Pu Somzama, inntek pa zawl pa hi ka hon sam lai di. Huai a, huai banah, khualgam lapi state dang a hong kipan inntekte, inntek pa a dia unau sanggam a a neih Nemhoihmuang Aizawl Edenthar a hong kipan ahih ziakin hi. Amah bangin leh hiai tan a hong kipan ka hi ngal leh kam khat kam nih bek ka gen nuam a chih leh hi. Amah leh tua bang hun zang ding ka sam lai di. Huai banah, a tawpna lam inntek hun kizou dek hita. Inntek hun kizou leh kei hun hong kipan nawn di ahi a. Inntek ni bangin leh gen nop ka nei zek chi'n ka thei sim a. Aman leh kipahthu ahia bang ahia kua tung a kipak nuam ahia chih leh ka thei kei a. Aman hong gen zek lou hi di a, pau gen bang leh sim mang lou sim bang. A hon ka paneu un hon piang a leh dang nal sim toh kon mang zek di ta, thu tamzaw kon gen thei khol kei dia. Tuni a ka hun zatna uh, ka program bawl uh, kou ngawn hileh hong bangmah lou ka hi ua, hiai zah in nong subuk chin ziak un leh ka kipak mahmah ua. Himahleh kou ka neihsa uh omlou, non theihsa uh thulimlou tak mai ta, hiai zah nei leng leh mi et a leh et lah huai lou nak thulimlou theih lua, pasal hi'n numei hileh uh. Himahleh na hon hehpih ua, na hon panpihnate ziak ua hiai tan kitung thei ahi a, na tung uah ka kipak mahmah. Huaiziak kei sanggamte, a pute'n a kuh hon siksak ua, a pa pu'n a hong pang nawn a, kei sanggampate a hong pang ua, ka pa uh sanggampa a pa Mung hong pang a, ka innpipa uh a u uh Liannunte nupa in leh a uh thupi tak nih tak hon polut ua. Huai teng a hong pankhawm chiang un a bul ka kipan thei ua, ka kipak mahmah. Huai banah huai teng a hon puak lut ban uah hiai mipi hong pai tengteng in innsung dim zen in ban na hon tawi ziak un leh na tungah ka kipak pen mah a, vante ka vet chiangin ka nak kipak lua. Pathian panpihna ziak a noute hehpihna ka donna tengteng ziak un leh na min thupi, Pathian min thupi ka phat a. Hileleh ka ngaihtuah chiangin hiai ka tut chiang mi ka hon en a, uap tak louhte himahleh ung, na hon uap dante uh mite ka muh chiangin khenchiang ka siat tha bang a hong suak sim a. Ka innpipa uh, ka papi un hiai vaihawm khin in a hon na beisan a, huaiziak singtang a teng hang a, leithai a ka nu ka pate un nek zong ua, kou huchia ka nungak sung uh nek zong lai ung a. Ka nu ka maban hi in ka nunglam hileh ka nu ka pate un ahi hon na beisan pah ua. Huaite khong bang ka lungsim ah hong suak a. Khinchak a siat tha bang a suak a. Ka pate uh ka nute un hiai lam ka zang a teng din hon koih het kei di ua. Tate khong bang hichia kha thei din leh a sih di khong un ngaihtuah in leh hon nei pha kei di uh chih bang. Ka ngaihtuah chiang a ka siat tha bang a suai nong suak a. Dam uh hen nan ka pute, ka pate uh, ka nung ka ma a te hita leh. Ka khosaknate uh nei zou kei mah nong ka tenna munte uh leh. Ka dinmunte uh hong mu le uh. A ngaihtuah pha khelh lou hi a chih khong bang ka lungsim ah hong om a. Huaite khong ka ngaihtuah chiangin khenchiang ka khasiat tha bang a hong suak lua hi lele. Huaite ngaihtuah di hi kei chi in kei leh kei ka na kibang kha ta. Tua hiai a hong kuante'n gou lianpipi kou ka pute uh leh ka pate uh leh ka ute'n hon tawi ban uh. Mipi'n tampi'n a hon tawi ua, innsung dim zen in a om a. Na tungah ka kipak petmah a. Bangmah tasam lou in Pathian in na sente tengteng uh hon hukdimsak leh chih ka hon ngen hi, ka kipak e. Inntek hun kizou nawn. Kuan ta, dena special number inntek pen u thun hun a sap di chia hi a. U thun hun kei non zou leng inntek hun bei hi chia a kisam man nawn lou di. Huaiziakin a inntek hun a hong bei chiangin a, special number sente huai hi kou hun zohna hong hi ding a ka theikhawlsak ahi. Tuni a hong paikhawm ka ngaihtuah chiangin a ken leng thupi ka sa a, mi khat ziak a hichibang hi kisai thei hetlou ahi a, a biktak a mimal mal hita hen aw, saptuam hita hen aw, YPA lam hita leh, khosung vai chi tuamtuam a, hichibang a paikhawmnate tuh bang ziak hiam, noute kiphalnate leh bangbang hiam gen theihlouh, sum leh pai hita hen aw, khut tawi hita leh thil chi tuamtuamte ziak a, hichibang a hon subuching leh hon sulohching na hi chih ka theih ziak un, noute tungah leh pawl tuamtuamte tungah kipahthu ka hon gen a. Huaiziakin tuni a khakte hi a hamphat dan tuh bang. Bang ziak hiam i chih chiangin a, lehlam bang khat a department bang a nei ua. Amau society hiam, amau department chih khong bang hi a hong om seuseu a. Hichi khong ka ngaihtuah chiangin a, a nop ni hita hen aw, dah ni hita leh, ei khong a nuam di hi kuamah omlou ahi a. I department pi, i society pi chih khong a omlou ahih ziakin maw. Tuni a hamphathuai lua, hichibang a mun tuamtuam a na kizat ua, na kihel chiang ua hi, lohching lua hi chih theih ziakin hi, a department pi, a society pi minte tungah leng kipahthu ka hon gen ahi. Huai banah, hichibang a thil hih di ngaihtuahna hong sawt pek a kipat a hong pai. Nunai in teng nu leh hon gen a, i sun mangbatna, tua om chiangin a lungzinhuai pi khat om a, khasiathuai bang a om zekzek a, i theisiam di a. Huai banah hiai hichibang a i ngaihtuahna kia hilou a, sep buching ngai ahihna, tua inntek nu leh inntek pa bang hi, na kei kiphal lua uh, thil ngaihtuah lua uh, tate nei, tate leh maute nei ta hi ua, hiai a i na uh amau innkuan hi saulou hon gen leng chi ka hi. Inntek pa hi a zi na it mahmah mai a, it lua in a, ni khat kha zingkal khat biakin a va hong a. Pathian leh zahtak ahi di ua, a inn leh zahtak ua. A pa un kha a dum muan tawi kha fencing tunga koih in a om a. A leh huai kha hong pai tak chiang un a mangngilh ta. Hiai lampi lai a hong tun chiang un a, ka dum muan chia pasal in hon gen chiangin kha, a zin kha, ka mangngilh ka va la di, a chi a. A tai vengveng a, a pasal pai theilou lam lai a nusia mawk ahi. A leh hiai hi kong khat ngaihtuah chiangin a, pasal kem nuam lou chih bang leh om kha thei. Kem nuam lua, a tep a muan leh deihsak lua hi. Huaiziakin a, a hitlou hilou ahi, na ki hit lua hi chi. Mipite zat ding kon gen a, huai banah, a kipahhuai lungdamhuai ahi na, lungdamhuai mah gen nawn leng chi. Huai tuh bang hiam i chih chiangin a, den khawng in leh, ngaihnatna hiam bang ahia, deihsakna thilpiak khawng a kipia ua, ken toh ka va mu khol kei a. A nak kipiak lou di chih leh ka thei a. A sepna khawng hi ka na mu mahmah a. Huai tuh bang hiam i chih chiangin a, inntek nu'n kha a tate nih kha khe di, silnate'n bang a tanu a thanlou a nu a pate khawng guan nuam chi a siam ka thong kisiat ta ve. A hong kisiat chiangin a sun a zan a ka ngai tai ve. A leh huai tuh bang hiam i chih chiangin a, hiai a lupna om a, hiai a tahkhai a om a. A leh kha mah huai tak a siam hon gan a sun a zan in a ta hiai a tu hiai lum a pasal ua lum a. Amah nawl a khuk ding sai chia gan. Electric a vak chia gan a. Huai kha a ihmut chia siam ziau zok in lum suk zel in. Hiai a window a ni hong suah chia huai a hong a ni sa lum a leh gan la. Huchi tuk a pang bang ziak hiam i chih chiangin a, a tate a it luat ziakin. Pathian min thupina dingin a, Toupa hon pi dan chih la ka hon sa di. Suan la huai sim bang mahleh, kei hun tamlou chik ka hon la ding a. YPA Kanan Veng unit in a i seppih, YPA Kanan Veng sunga phattuamngaihna na i meisel tawipih dan a pasal nei bang i om leh numeite, numei hihna pasal hita leh kipahpihna bawl ding kichi pen a sepsuahna hon nei ding ka hi uh. Tuni'n a Khanching area leader numei ah, area Kanan Veng kha area 10 in a kikhen a, area 10 laka a giatna nungak fel mahmah, YPA Kanan unit in a kisuang mahmah a, huai toh kiton in a thupukna executive in a lak dungzui in a, tuni'n thilpiak neuchik hon hih ding ka hi uh chih ka hon gen ahi. YPA phattuamngaihna, sun leh zan hita leh, a zu a ham hita leh, phattuamngaihna na ziak a meisel mitlou a hon na tawisak, a poimoh hun hun a hon sem kuang nungak, tuni'n a YPA in kisuang mahmah hi chih mipi theihna kon puang uhi. Hiai kha sun hiam, nitak hiam, zingkal hiam in hih theih mahleh, mipi laka leng YPA in etton tham kisa kisuang ahi chih a kipuankhiak ziak a tua hong kiding hi zaw hi. Huan a YPA in kha hamphatna, unit sunga heutu a kizangte kianga hamphatna a kipia. Nopni dahni hita leh i vante bel i zat sek mah hi. Himahleh unit sunga YPA in a heutu val upa tan in a kihuam a, hiai a vante a zat himhim. Hall leng hong zang le uh a man kila lou ding ahi. Van himhim YPA in kha hamphatna in a bangmah la lou a kizangsak ahi chih leng ka hon puang di. Tun a treasurer pu a hong pai ding a, Kanan unit a bel kon pe ding ua, huai a gelh hon sim ding a, ka nih un a kiton in a ka hon pe khe ding ua, huai kha kon piak khiak zoh hun un ka hun zohna uh hi ding ahi. Hiai kha inntekte'n a Khanching, nungak Khanching, a nungak lai a phattuamngaihna na kizang ahi. Khosung a ding a meisel tawitu a pang ahi chih a theih gigena ding ua ka piak uh ahi. Amau a ut bangbang in a zang ding uh. Presented to Dimkhanching by YPA Kanan Unit, ni 9 kha 1 2026. YPA Kanan Unit in a na paina na lampi ah phattuamngaihna na a kul a poimoh bang a na meisel sumil lou dingin a vaikhakna kon bawl uhi. hun i sit a, i hun zat a nuam chihna hi mai a, huaiziakin kipahhuai sa, mittui tampi om a, program te lohching ahi chih i thei a, kipahhuai sa. Ahihleh, hiai hun zat pen, chikmah tung ngeilou, chikmah chiang a leh tung ngei nawnlou ding hun zang hi na, i am chiat a, kipahhuai sa, huan a, hichibang ka tute thilhihna hi thupi ka sa. Den a, inntekpa'n a gen mah bang, amah leh damlou, hatlou tak ahih lai in, a tate hichibang a kha thei a omna, kou a pa pu ka hi ua, hun khovel i chih chiang a, i et chiang a, a nuam leh haksa, kikim hel tou ahi dungzui in a, zan lam zek in a, ka u Thongzapau, kei lang khet i vui a, huai program tuni a i zat pen kha, nakum in leh houlim thei in a om ua. Amah om nawn kei mahleh leh, ama thilhih kawm, thilhihsate zang kawm hi chih pen kha i mangngilh kei dia. Hun paisa i gen chiang a, dahna lam bang, khitui luanna lam bang a tam a, huaite i tam gen zaw kei dia. Baibawm leh hatlou tak himahleh, hiai ka tupa pa Langkhanchin hi thupi ka sa, ka phak lou ahi a. Tuni a, hiai san a hun i zatnate ka et chiang a, hihsiam gelsiam ka sa, bang ziakin i chih leh, i kiten chiang un a, ni khat in a, kikhakna bang, ahihkeileh kilawmna bang, a hat zou leh neite na hi ua. Hileleh tuni'n huai hi zolou in a, hun khat bawl in, moute bang leh samkhiak a langlang a tai lehleh lou a, tutphah hoihtak a tu a, i thilhihte a bul apat a tawp tan zangkhawm thei a om hi. Ken nou bang kingailuang thupi ka sa, tuni a thil gel uh piching ka sa, nuam leh ka sa, huan a hun bang leh am tak a leh hun kidailou tak a zang hi na, hi a thil gel uh siam ka sa. Huan a, hiai ka tute, a tate bang, min deih kei leleh, huchia innsung a vultek mai di hileleh, hichibang a hunhun a, nungak lai hat lai a, khakkhiak thei a om i chih chiang a vualzawlna, amah hat kei in dam kei leleh, tang lua hi chih hi thei in om a, kipahhuai ka sa, ken la ka kipahpih a. Hichibang i hun zatnate ah, hun kibichil leh a i ut bangbang i gen man kei dia hileleh, hiai ka tute innsung a, hichibang tuni a i zat uh kha, a tun leh tung ngei nailou, a tun leh tung nawnlou di ahihna kam khat kam nih kisek leh ka ut a, hat ka sa, huaiziakin hichibang i hun zat manpha a, huan a Dimkhanching, a min tawn kon chi dia, Khanching chia kilou pen kha Dimkhanching ahi a, huan a Lalngak kichi chi, a ni ua kha kawm a, aman Lalngak ahi a. Amaute kha pasal neihna lam, lamzang uhen la, mi nu mi pa lungtuak uhen la, huaichia tu leh ta tampi, numei leh pasal tampi hon nei hen la, hinkhua hon zang uhen la, nute pate apat a vualzawlna a muh mah bang a, a pasal neihna lam uah, a manawhna lam uah leh phungching in a om le uh chih ka deihsak thu tamlou kon gen hi leh hoih di, ka kipak e. Naupa Langkhanchin te nupa in a, ka nu khakna di chih hun sawt tak a kipan a, ana gel uh hong zang dia hong pai khawm tengteng, Toupa Jesu Khrist min a chibai kon buk ahi. Tuna kipahthu gen di ka hih manin a kong lut pah dia. Tuni a hiai program toh kisai in a, mipite'n leng thil tuamtuamte na hon tawi khawm ua, huchiin a noute ziakin a, a masa in a kipahthu kon gen ahi. Huai banah i biak Pathian in a ni hoih hun hoihte hon pia, hiai bang Khovel a bang hiam hon delh thu omlou a, hiai hunte hon piak ziakin leng pahthu kon gen nawn ahi. Huai ban in a, saptuamte'n a van poimoh, ka lungzinna tengteng uh bang, belte hitaleh, kuang hitaleh, huan an huanna di tengteng, amaute'n a phal taka hon khelhsak ziak un amaute kiang ah leng kipahthu kon gen nawn ahi. Huai ban in a, hiai a, naute, lawmte akipan a, kipahpihna hon piate tengteng tungah leng kipahthu kon gen nawn ahi. Huai ban in a tuni a, hiai a program kou bawl leng leng mipite'n hong uap kei le uchin, hiai program kiching theilou di ziakin a, hiai program hoihtaka hong uap mipite tungah leng haksa chim mahleh leng tuni tan a hon tutpih ziak un na kiang kipahthu kon gen nawn ahi. Tua mah bang in a, hiai den chiang in a, inntekte'n a, amau leng a tanu a it mahmah uh, tuni a khakkiangna hon nei ua, mipite'n a i kham ngeingei di chia tuanvaite'n a, zan akipan a buaipih a amaute'n leng, meisa tawngte leh, hiai a singpi hon hawmsakte, hiaite tengteng tungah leng kipahthu kon gen ahi. Tuni a inntekte'n a hon chialna san uh a paikhawm tengteng hi gilvah taka pai chiat dia hon ngen ahi ziak un kuamah in hon paisan lou a, non tutpih uh mah bang a leng non nekpih chiat di uh, hiai kon ngen lai ahi. Tuni in a, hiai bang hun hoih leh hun manpha, tuni a hiai ka naute nupa in a haksatna, hiai bang kal lak a, tuni a, amaute'n a, hiai hunte bang hon zatpih a, conductor hitaleh, pastor pa hitaleh, ahihkeileh la siam tuamtuamte'n a non thohkhiakte uh tuni in a, huaite tengteng tungah leng kipahthu kon gen ahi. A tawp tan a tuni a, saptuamte hitaleh, inkim inkiang hitaleh, kuapeuh hong paikhawm tengteng tungah leng kipahthu kon gen ahi. Te kon gen di, ka kipak e. Den chiang in a, aman hon pi ka kipak hi chih biakna la 209 na i sa dia, huai zoh chiang a hun khakna leh ankuang lamna Upa T. Dongsuan bial upa in hon nei dia. I nek vai, i nek di dan, an nek di toh dan toh kisai in a, tuanvai lam apan in a, report hichi ahi dia hi chih a puang thei om leh hong puang le ua hi di ka chi. Hiai pam ah i pai phei dia, veilam pang a voksa hi dia, line nih nih kivual dia, taklam pang a sialsa hi dia, i tampi kihuan a, i mi 400 lam in leng deih khop dia, kisa pai pua hi teng chu. Bangzah pha di uam, na kham lou tel di hi uh, lung aw lou in, i ne di uh, kinoh het lou, tan lou di, lau het lou in a, i ne di ua, huan a vakkuang ne di ten, i a gei a in a, i kinaih khawm leng, huai teng di ka puan lou. Aw thu van lungmuanna ding. Koi a om in bangteng hileh. Pathian khut hi kei hon pi zel. Aman hon pi, aman hon pi. Pathian khut hi kei hon pi zel. Aman hon pi, aman hon pi. A khut hat a a hon pi zel. Leitung a ka na a bei chiang. Nang ziak a ka nga leh ankuang lamna nei di. Itna hehpihna hon kin Toupa ka Pathian uh, Tuni hun hoih hun manphate hon pia in Pa Langkhanching leh a innkuante'n tanu khakna program hun bangtan hiam a paisa a gel uh, tuin a hun nanung zoh tanpha kidel thuah siatna omlou a hon zohpih Pa Pathian, na min siangthou phatin na kiang pahthu kon tun masa hi. Tuin ka hun uh a bei toh kiton inntek bate'n vualzawlna a tan bangbang uh an nek khawm dia a bawlte uh Toupa, mihing bawl ahi a siangloute hon hih siangthou sak a, a nei a dawnte a ding a kitna kituahna ankuang hi dia vual hon zawl dingin ka Toupa Jesu min kong thum hi. Amen. Ha? Hello. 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 Nai. Hey, hong zo, hong zo. I kuang di na lau au. A nun kha kua bengveng ana pai a. Kha kua bengveng pai in chin huai sung a nun haksatna tampi na na thu a. Kha kua chin zoh chiang a, hon nei khia, hon nei khia zoh chiang a, kum bangzah hiam a nawi lua. Huaiziakin hiai na paina hiaite mangngilh a nun, na lawipa uh, a nute'n a it di dan kha na hisap gige ahi chih kha thei un la, a nu a pa it dia na hisapna. Hon it zoh toh leh leh it thak zel un la, huchiin a. Hileh huai dan a hiai kigelh, na tuikhukte vualzawlna, vualzawlna, chih kigelh maw. Huai hong hi thei hi. Mi nu mi pa, va sukha sia, he khitui naptui khong toh na va pawtsak maw, uleh vualzawlna mu hetlou. Huaiziakin, na nek na dawn om ni na puak zoh ding a. He na nek nek un na nek. Huai kha mang het ka na hiai nu pa bang leh, na ngaihtuah dua hiai na moute un. He bangchidan a bawl dia, bangchi a hih dia hi uh hiam chih kha theisiam kawm takin huai na deih di dan uh. Lou leh huai na va paina ua. Huai na zuk mai. Huchi leh nou a dia vualzawlna a hong hi dia, gah tampi non suang dua huai te pan. Pathian vualzawlna hong hi uh. Mi nu mi pa, mi kituaksa va khen kei un la. Hoihtaka tanau gawmtu na va hi di ua. Lungkimlouhna teng bang leh hiai lam tuh di hi tuan lou. Huaiziakin hi, im bikbek di. Huai kha, na om ua nop kei leh, na pasal toh hon gen sawn saksak di bang leh omlou di. Na nu hiam na pa hiam kiang ah, hoihtakin report leh bang, nang a dia na tungzan na pah dia. Huai chia nou lam bang leh phak lou di. Thei maw. Huai a, nou lam, ma lam thu pen hiai nung lam a na va tut tut lou ko. Hiai gel sual tuah na hi di ua. Huai hi tengteng na mohpuakna kha. Lian lou mi na om ma a, a nu a pa toh na na kituak a. Nou nong om chiang ua, a nu a pa toh hong kikhen ai ka sanggamte toh hong kikhen dan a om dem, nou dik lou. Huai a nou i na pasal Na pasal in a nu a pa it bangbang nou leh na it uh ahi. Doh zou takin, Khrist hoihna in i tawp lou a, hon it te toh kha na hoihna, na chitnate hon sak un, tuni'n hiai te omna di mun uah tangtawn mun di uh. Suahna painate uah Toupa, nangmah hon mang khat uh. Nangmah hon phawk kei khat uh Toupa. Nangman na haksat hun, a kipak hun teng Toupa va kilak in la ompih inla, paisuk a pai khawm na uh. Nek leh tak a zonnate uah Toupa nangman ompih inla, diktatna teng thuam inla, kiniamkhiaknate in nu leh pa va ittute, kituak loute kituaksaktute hong hi uh hen la Toupa. Na gam a nasem muanhuaite hong hi tou zel in. Toupa nangman vualzawl inla ompih in chih ka hon sak ahi. Nu leh pa zahtakte, pasalte itte, tanaute itte, Toupa nangman hi in. Na ompihna, na kithuahpihnate in ka hon zui kon ngen ahi. Ka na hihkhelh khakte hon ngaidam inla Toupa. Lamzang tak leh kituak taka, amaute ziaka kituak ngeiloute kituak a, nangmah hon it theiloute leh nangmah hon it thei in. Toupa nangman ompih inla kituak tawntung in aw chi in na hehpihna ka hon sak ahi. Sanggamte khentui lou, nu leh pa khentui lou Toupa, nu leh pa kem dia a va painate uh a hih di bangbangte uh, nangmah min ziaka semsuah, nangmah thupina hih theihna ding, nangmah thupina hon pia, ka hih khempeuh Toupa nangmah thupina a hih theihna ding hon tonpih in. Mihingte ka sam ngeilou Toupa nangmah hon nei ka hu chih lou a, nangmah hon kiheisan lou a, lamzang taka hon, a hun nasepte uh vualzawl inla, a khete uh vualzawl inla, kalsuannate uh, a muk a kamte uh hehpihna aw hi hon vualzawl sak in, ka hondamtu na tapa tak Jesu. Mou pua, pai ta. Ngai di. Khoi. Zui, zui, yo. Pasa sa ko. Hai, chiu, hai, chiu. Hai. Oi,